คนลอยไม่มีทางเข้าใจสิ่งที่คนจนจำเป็นต้องทำ txhais tau tias neeg nplua nuj tsis muaj hnub nkag siab txog yam tus neeg pluag yuav tsum tau ua. มนุษย์ติดดิน txhais tau tias tus tib neeg uas los av. Kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, sim neej no tus neeg nplua nuj koj yeej tsis nkag siab tias tus neeg txom nyem ua dab tsi, thiab tus neeg txom nyem yeej tsis nkag siab tias yuav ua li cas thiaj li nplua nuj. Yog muab coj los sib piam thiab mas nws sib txawv deb heev, vim yog tus neeg nplua nuj thiab tus neeg txom nyem txoj hauv kev tham nab los yog kev xav tsis sib thooj. Sim neej no yeej tsis muaj leej twg li os xav kom tus kheej txom nyem niaj hnub khawb av zoo li no. Txawm kuv los kuv yeej xav kom kuv muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo nrog luag nyob ib yam li koj thiab. Tiam sis cam pes yuav tsum tau ua li no thaum lub neej txom nyem thiab thaum yus txom nyem lawm. Sim neej no neeg pluag yeej tsis muaj hnub yuav nkag siab tias neeg muaj ua li cas es neeg muaj thiaj li yuav muaj nyiaj. Sim neej no neeg muaj nyiaj yeej tsis nkag siab tias ua li cas neeg pluag thiaj li yuav pluag mus tas li. Kev sib txawv xws li hais tias vim kev sib xav tsis sib thooj. Koj xav koj, kuv xav kuv, tus neeg pluag nws xav txawv tus neeg muaj, yog li no nws thiaj li txom nyem niaj hnub khawb av zoo li no. Txawm li ntawd los peb txhua leej txhua tus peb tsis txhob sib thuam mog. Peb yog tib neeg ib yam, tsim nyog thiab qhov zoo tshaj plaws peb yuav tsum tau sib txhawb dej siab kom zoo tshaj plaws rau peb ua ntej thaum peb yuav tuag. Txawm hais tias kuv yuav muaj nyiaj npaum li cas los yog kuv tuag mus kuv yeej nqa tsis tau rov qab thiab nqa tsis tau nrog kuv rov qab mus. Txawm hais tias koj yuav txom nyem npaum li cas los koj yeej muaj txoj sia nyob ib yam li kuv thiab. Kuv txawm yuav muaj nyiaj npaum li cas los kuv tsuas yog nyob tau ib yam li koj thiab xwb. Peb kwv tij Hmoob ua neej nyob peb yuav tsum txawj sib pab sib hlub thaum ib tug txom nyem, tsis hais koj los yog kuv. Lub neej tiam tshiab tam sim no, feem coob cov neeg nplua nuj los yog cov neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, nej pheej saib cov neeg txom nyem qis qis thiab saib tsis raug nqis, tsis raug qhov muag. Peb ua neej nyob rau hauv ntiaj teb, tsis hais koj los yog kuv yeej xav kom muaj nyiaj ib yam nkaus xwb. Tsis hais koj los yog kuv yeej tsis xav ntsib lub neej txom nyem zoo li no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog peb sib txhawb dej siab, txawm koj txom nyem kuv muaj nyiaj los peb yuav tsum txawj sib hlub sib pab thooj siab koom ntsws, peb thiaj li yuav muaj txoj kev kaj siab rau kev ua neej nyob. Nej puas tau nkag siab txog lo lus tias ความสุข yog dab tsi? ความสุข yog yam uas yus txaus siab nyob rau hauv yus lub neej. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum tau sib txhawb dej siab, tsis hais koj los yog kuv, peb thiaj li muaj ความสุข tag nrho nyob rau hauv peb lub neej. Tej zaum koj muaj muaj nyiaj tab sis ho koj lub neej ntsib kev nyuaj siab los ua ntu zus. Tej zaum kuv txom txom nyem los kuv kuj muaj ความสุข nyob rau hauv kuv lub neej los mus ua ntu zus thiab. Yog li no kev ua neej nyob ib tug thuam tsis tau ib tug, kev ua neej nyob ib tug yuav tsis xwm ib tug, thiaj li muaj tus muaj, thiaj li muaj tus txom nyem, thiaj li muaj tus ntse, thiaj li muaj tus ruam. Yog li ntawd peb yuav tsum tau sib txhawb dej siab ua ntej thaum peb txoj sia yuav tu. Peb tej nyiaj txiag, peb tej tswv yim los yog hais tias peb txoj kev ntshai uas peb nqa tsis tau nrog peb mus, peb yuav tsum muab coj los nthuav qhia rau neeg ntiaj teb paub thiab pom txog yus txoj kev xav thiab yus lub siab zoo. Peb ua neeg nyob tsis muaj leej twg xav txom nyem li os cov phooj ywg. Xav kom koj thiab kuv wb nyob luag ntxhi ntxhi. Txoj kev xav kom luag ntxhi ntxhi yuav tsum yog wb muaj txhua tsav txhua yam, tsis muaj kev nyuaj siab, txhua tsav txhua yam wb muaj, wb thiaj li nyob luag tau ntxhi ntxhi. Sim me neej no, tsis hais kwv tij niam txiv nkauj muam nraug nus los yog tej phooj tej ywg thiab tej neej tej tsav nrog rau lwm leej lwm tus nyob rau sab nraud. Yog tias thaum peb ib tug twb tuag lawm, peb mam li tuaj sib hlub sib pab, sib hmov sib tshua, sib quaj sib hu, qhov no tsis muaj nuj nqis dab tsi rau peb lawm mog kwv tij Hmoob.